Please all rise as we sing Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thine altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our Mother, the Church upon earth, and bless, sweetest Lady, the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In that solemn moment, our Mother behind, as children of Mary, our deeds to die. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel all together. Act of contrition. O my God, I have sinned. I am sorry. Forgive me. I disobey you and hurt others. I know you love me, and I want to love you more with Jesus' help. I will try to make up for my sins and stay away from what leads me to sin. Opening prayer. Heavenly Father, through the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, you prepared a worthy mother for you, for your Son, Jesus Christ. Now, as we recall the apparitions of Mary in Lourdes, may we be granted cure of health of mind and body through the same Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Prayer for First Day. All together. O Virgin Mary, most powerful, teach us how to ask from your Son Jesus the things we stand so much in need of in this Triduum. Grant that through your intercession, our Lord will hear our petitions, and that we may obtain the favor we ask of thee. Amen. In silence, we mention our personal petitions. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Please all rise for the concluding prayer and blessing.
Immaculate Lady and our Mother, by the love you show to the world, deigning to appear in a rustic grotto in Lourdes, to teach the young and happy Bernadette, we beseech you to grant us a share in the same great joy. And as you, O Lady, caused a rich spring crystal and health-giving water to gush forth and obtain that your divine Son may pour upon our soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things and to cleanse our sinful heart, so that we may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. May the divine assistance remain with us always. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. And may the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya pabengi po, kaniting ba na nakapagmasosyan, hiabetala ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina, Emerlita Cabalya at Evelyn Ilano. Para king Aldorang Kebaitan di Alessandra Mamangon, Mildred Ansenya Bondok. At para king ligtas ng pamaglakbe, AJ Monterrey at Ronnie Gonzalez. Para king special na intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Josuel Pamintuan, Catherine Andy Mitwi, Trina Yason, Helen Palma, Daryl Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Mark C. Alex Hurtado Jr. Para king malagwang kapadanan at kaligtasan dari Nora Simbul, Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Odan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Derek Orense, Mario Pasion, Mr. and Mrs. Roberto Resurrection, Rico Cadilong, Arlene Saladida, at din sa bilang kapatid tamang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king halanganggang kapainawan daring kapatid tamang Mayango Nabie, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louie Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Florentino Viray Jr., Teresita Teo Gan, Reynaldo Palumo, Remedios Cadilong, Alice Malonzo, Alfredo Bernardo, Rudimer Basco, Julie Alderete, Serena Jimenez, at ding sa Blancaladwa, king Purgatorio, at detang ala ng makaganakapakarela. At makanyan mo naman para king kaligtasan, nimbalang metong at metong kaya katamong laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatid tamong biapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatid tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong ega-naganang frontliners. Siklaw tapo para kay Oratio Imperata, king dagmaning pa, amponing anak, amponing Banal na Espiritu, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit, kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi, Adwan mikeka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan migeni keka, ing barikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat me kaya kami, ing mapamakalulumong gamat, ing takot mi, king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiklangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, ing metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat ing pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na ing pandemya ing bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang liligap, karing mi salunan. Ban makasuyula, karing masakit,
kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaning king sarili da. King pamaglingap ka ring masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Lord ang miyawa na, kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mo Lord ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang mayamo na biye. Pagkalaman kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaw kami, karitang mga ilangan at pakakalulu. Mananong na sanang paunin ng masabal at pamagmalasakit para king metong at metong. Bikabis kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayran mo kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalo na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong, o kabanal-banalan ng duning Diyos. Emo sana pisabili nga krismekeka, king kagulangan mi. Ninabagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo, Santo Cristo del Perdon. King lagwaning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Antipona palaking pamagmula. Ako in maya papastol, balo ko rin kanako, at din kanakong balo rako. Nung makananong ingigpabalo na ako, at ingigpabalo ke, at darawan ko in kakong biye, karing tupa. Andeng ba nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamungan, king lagi ng iba, amponing anak, amponing banali Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamong Jesucristo, ang lugod ng Diyos, ating pamakiyagom ng banali Espiritu, manatili sanang parati kay kayongan. At kaya ka antimurin. Uling maralas talang yuyuna, ring kaugalyan at tuntunan ng tao, kesa ka ring kautusan at kaburian ng ngapong Gino, si siyantalang eni ring kay katamong kakulangan, batang maging karapat-dapat magmasusi ka ring banal a misteryo. Gino, ikang Gino na ning banwa, babo at ning labwad kay tilalam, Gino pakalulo. Gino pakalulo. Gino ikang dinatang ban iganap daring iding batas at kautusan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Gino ikang migdalang kapatawaran kay tiking yato. Gino pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo at king pangapatao daring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami king kang lingap at kabiasnan, palawakan mi ang kayarian ng Kristo ban sa kupane, ing mabilog ayato at apagkaluban kaligtasan ding sablang tao. Manano na sanang ing Santa Iglesia Katolika, ing maging tanda ning kekeng kaligtasan. Abulalag na sana para kay kami ing misteryo ning lugod mo, at ing lugod ay ita may kabungaya karing biyeme. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang ibat, king mumunarang libro ding ari. Karing Aldoreta, king arapaning mabilog, apamitipon ning Israel. Isolomon tinalakadya, arap ning altar ning Gino. Inagpano banwaring gamat na, at nga nang migsalita. Gino, Diyos ning Israel, maging king banwa babo, o king labwad keti lalang, alang aliwang Diyos antimo ika, tapat king kekang kasunduan, at king kayat mulog, karing kekang talasuyo, ning tutuntunan la, king dalan mo, king kabilugan dang puso. Malyari mo pinkayaing Diyos, yang makasawot, kambering tao ketiking yato, dapat nung king banwa at king babo na panimbanwa, kamalyaring mi pagyu. Makanano na kang apagyu niting templong telakad ko. Balikdan mong mitmong lugod ing panalangin at kayadwananing kekang talasuyo, o ginong kakong Diyos, at tingiran mo'y ngaklis ko, ngeni king arapan mo, akong kekang talasuyo. Emo sa pipiyak ding mata mo, aldo at dengi, kaniting templo, in lugal ang nuno ka bisang mi parangalan, agpang king mismong inutos mo. Tingiran mo sa ing panalangin, ay payabot ko keka, king lugal ay iti, akakong telasuyo. Makiramdam ka karing kadalungan ning kekang talasuyo at ning kekang balayan Israel. Kadalungan ay payapot da keka, king lugal ay ti. Makiramdam ka iba't king banwang pakasautan mo, pagkalug mo ing kapatawaran.
ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos, ing daritap, ing pagkibatapong king darit, kaningning nang tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o ginong mayupayang Diyos. Ulitan tayo po. Kaningning ng tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o Ginong mayupayang Diyos. Sa bikya at mao, o Ginoo, ing kaya kang talasuyo, miras kilod ning balemo. Daralit siyang matula, ing mabilog kong pangataw, para king Diyos amabi. Kaningning nang tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o ginong mayupayang Diyos. Agyang ding denas king templo mo, ating langsale, ating sibad, ating yang bale. Malutog na daragula, lelening kaya kang altar. O Ginong mayupayang tutu, o ari ko at Diyos ko. Kaningning nang tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o ginong mayupayang Diyos. Kapalad daretang king bale mo manok nangan, kaya daralit lang kapuryan, aalang kawakasan. Panuwanan ni o Diyos, ing ari mong talapagluwalo, at maging malam kasakeya, ang tiningya ing pinili mo. Kaningning nang tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o ginong mayupayang Diyos. Ing neto ngayaldo, kilub ning templo mo, may gitkeng pakamalan, kaya sa karing libong aldo, no karin paman. Mas buriko ing maging bante akong pasbul king templo mo, kaya sa aking manuknangan ko, karing palasyo daring marok at tao. Kaningning nang tatangalan, ning kaya kang tuknangan, o ginong mayupayang Diyos. Talakad tapo ban parangalan ning mayap abanita. Hallelujah, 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 Hallelujah. Itangan po, tanggapan niya at tuparan ingamanong mitanam kaya kayo, aligtas ning kaladwayo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ing Ginong manadiliya kaya kayo, At kaya ka antemurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, lepitan di Jesus, ding pariseyo, ang punding mapila na eskriba, amenibatan Jerusalem. Apansinan da, king ding mapilan karing kayang alagad, mamangan lang menos gamat. Ing buri ng sabyan nidi, menos gamat ang timo ing pamanos, aturo daring pariseyo. Uling tutukyan daring pariseyo at ang timurin, ding keraklan karing Hudyo, ing turu ating gapda karing karelang pipumpunan. Ela mamangan, hanggang ela menos kamat, ang gaking siku. At era na manapangan ing nanumang mesaliking palengki, nung era pa mo inosity. At dakal pang aliwang tuntunan, ating gapda, halimbawa, ing makatuda pamanos karing tasa, kuran, kalderang tansu at pagkeran. Uli na niti, kitang dakang Jesus ding pariseyo at ding eskriba. Bakit sa salangsangan daring alagad mo ing turu daring kay katamong pipumpunan? Mamangan lang menos gamat? Nga nang may kibat Jesus karela. Tinod ing ula ng Isayas tungkol kay kayo. Magbanal-banalan kayo, antimo ing sinulat na. Ding taong deti nga naning Diyos, parang alanda ko karing labira, dapat marayo lakaku ring pusura. Alang kabaldugan ning kaku pamanyang bara, uling ding kautusan na gawang tao, tutururala ang timawaring deti, king Diyos na. At sinabi ng Jesus, lilele yung kautusan ng Diyos, at tutuparan niyo yung kautusan na ring tao. At tiglong na pang Jesus, totoo, kung biyasang gawang paralan, king pami payalang ulaga king kautusan ng Diyos,
bana patupad yu ingke kong sariling turo. Uling inutos ng Moises, igalang me itatamo ampo ni imamo. Antimurin ing ninumang magsalitang laban kang tatana o imana, sukat yang ipapate. Dapat ikayo tuturuyo. Agya mga tinyang nanu mga sauping meto nga tao kang tatana o kaya kang imana, dapat nung sabya na karela, iti korban nga nawari, iti mitagulaling na king Diyos. Kanita, mi panupayane at librineng sumaw kang tatana o kaya kang imana. King antikaniting paralan, payalan yung kabaldugan ing amano ning Diyos. King kapamilataning matwayong kaugalyan at dakal pang bagi antikaniti ingke kayong pamanyaptan. Ing mayap ng balita ng kekatang galigtasan. Kapurian keka o Kristo. At nakatamo po kaburi karing bagay-bagay malinis. Ing burita mo, panay malinis, ating kabaligtaranan iti, etane man buri. At nakatamong kaburi, potang malinis, dapat nengkay masusumami tamo o maiirita tamo, potang madungis, potang marungis. Pansinan niyo po, at no po king kasali ngeni ring produktong paglinis. Halimbawa, joy. Nga napining slogan na ning joy, commercial. Sang patak, kaya ang sebong sang katutak. Sabon pamipi, sabon mabanglo, deodorant po, downy at miyali-aliwa pa po. Ako po king kwarto ko, king kumbinto, buri ko malinis yang malinis. Kung may paindatun, potang malinis yung kwarto ko kaya ni King Paris Convent tamo. Potang ko na ababawang mabanglo, susugan ko na pong fresh bamboo. Potang masukal, nang gagawan tamo, mamalis tamo. Potang mayagi, managi tamo. Lamesang pipanganan, nang gawan mo, kaya kang pulisan. Lilinisan. Potang din kay kang ipan, ikwadang menilo ipan, sisipiliwan. Dingaliwa pa pin, puwing gagawan da, mag-mouthwash la pa po. Marina tayo malan, nang gagawan tamo, pipipian, kay ba't nanita, luluglugan. Marina takatawan, dingaliwa, imwanda, dingaliwa, didilwanda. Bakit? Ibalik kay nga mano ko, nandin ka po puro meruan. Etamo po kasi buri ing marungis. At nakatamo king kaburi potang malinis. Impong meto nga tao, buri na ing balat na, maputi ang malinis sa malinis, o taalayang patugot kakaskas king balat na bankano kanita putiya. Oy tapin po ating resulta. Ing balat ng kule duwat dati, oy ta ngeni, kikintab na king puti. Pero, atin niyang payalala, ing mi pasagi ebanghelyo king balang metong kay katamo, epu sapat ita. Ulitan ke, atin niyang paganaka, payalala, pawaga, ing mi pasagi ebanghelyo kay katamo, sapat ita. Nepo, migit king pamaglinis katawan, migit king pamaglinis king kay katamong kapaligiran, kailangan mo naman po ing linisan niya ing kabilubluban. Nung makanano talang lilinisan din kay katamong katawan, dapat maulaga mo naman iya makakalingwan ing pilubluban ing puso mo anting tao. Oy tapoy nga kalingwan daring Hudyo, king mipas siya ebanghelyo. At sasabihan ng Kristo, karing Pariseo at mapila na eskribang linapit kaya. Oy tayo nga kakalingwan da nepo? Akakalingwan daring Hudyo na malinis lang katawan. Pero kumusta niya maning pusura? Kumusta niya maning kapilubluban da? Akalimbatawan data. Itang mas maulaga. Puso kesa king katawanan ng tao.
Namaping panagkat naniti kay katamo. Nung makanano talang lilinisan ting katawan, eya sana po makakalingwan, ing mas maulagapin naman, pilubluban. Kutang, makanano ya pong linisan ng puso. Makanano ya pong linisan ng kapilubluban na ning tao. Turuda kayo po. Lilinisan yung puso, makanano yung linisan ng pilubluban mo, sabunan meng dakal akapakumbaban. Ulitan ke, sabunan meng dakal akapakumbaban. Makanano yung linisan ng pilubluban mo, luglugan meng kapanupayan. Nung makanano mong luluglugan, ing malanake kang pinipi. Makanano yung linisan, ing puso na ning tao, ing kapilubluban mo, isyampu meng dakalalingap. Man kanita, luminis siya pinaman. Makanano tayong linisan, ing puso tamo, ing kapilubluban tamo, ibabad yung pamagmalasakit. Nano pa, wasan yung pamamatawad, at siyempre, kakalingwan ing bilwan niyeng maragul, alugod, ing puso mo, ing puso yung. Kapamilatan dareti, akwa ng luminis, ing pilubluban amadungis. Aliwa mo po ito, tutuya pang bumanglu kanita ita. Bakit? Uling oita, ing burina, ning apong gino, kay kata. Mo malinis sa katawan, dapat malinis mo naman, pilubluban. Talakad ka nga po. Pakamalan kong kakaluguran, misasan metong magmasusita mo, kingganakan na ning kay katamong gino, manalangin ta kaya, ban imong kay na kay katamo, nung nanoing dapat tangaduan, ban pakibatano rin kay katamong kayaduanan. Karing balang panalangin, ngayon pong makibat, gino, igalang milasa at pamintuan, tingke kang kautusan. Ulitan niya po. Ginu, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para kang Papa Francisco, para ka rin kay katamong obispo, at ding sablang pari, at para ka rin may pagkatiwala, king karerang pamaglingap, manalangin taking Gino. Gino, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para ka rin sablang galamen ng gobyerno, at ding karelang katambayan, ban munarang si Kaswan, ing pangmalda ng ikakayap ng mabilo ka bansa, manalangin taking Gino. Gino, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para ka rin kailangan maglakbe, kapamilataning dayat malat, o kapamilataning angin, o king mamalo. Para tila sanang maingat magmanew, ban maging masaya ing karelang lakad, manalangin taking Gino. Gino, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para kay katangang makatipon kaniting banal na kapulungan, lumabong tasa at sumulong king kasalpantayanan, king pamanyuyuta king Diyos at karing paratang tao, at antimurin king takot taking Diyos, manalangin taking Gino. Gino, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Iabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, deting makatukin kayaduanan. Para king kapasalamatan, daring familya ng Sardas at Luz Medina, i-Emerlita Cabalya at i-Evelyn Liano. At para king Aldo ng Kebaitan, Alessandra Mamangon at i-Mildred Ann Senya Bondok. At para king ligtas sa pamaglakbe, dari AJ Monterrey at i-Ronnie Gonzalez. Para king espesyal na intensyones, dari Evelyn Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Joshua Pamintuan, Catherine Ann Dimitri, Trina Yazon, Helen Palma, Daryl Sanchez, familia ng Derek at Flor Sanchez, Mark C. at Alex Hurtado Jr. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan na rin, Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera,
Derek Oronce, Mario Pasion, Mr. at Mrs. Roberto Resurrección, Rico Calilong, Arlen Saldanya, at Bing Sablang Kapatadang Masakit. At para king pamanantabi at proteksyon ng Banal Espiritu, king familia ng Ani Razon, at king familia dari Antonio o Josefina Guevara, at para king alananggang kapainawan daring kapatid tamang mayango na biye, lalong-lalo na di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Wilfredo Dayrit, Aida Celis Camalia, Dolores Sison, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Florentino Viray Jr., Teresita Teogan, Reynaldo Palumo, Remedios Calilong, Alice Malonzo, Alfredo Bernardo, Rudimer Basco, Julie Alderide, Serena Jimenez, at Bing Sablang Kaladwakin Purgatorio at betangalan ng makaga nakapakarela, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, igalang milasa at pamintuan ni kayakang kautusan, ginipod man taming sarilitang kapaglasan. O Ginoo, ikatula mo sana, reting kayadwa na namit mong kababa ng ipanigapu, ning kayakang mabilog sa Santa Iglesia. Ipakit mo sana kay kaming dapat ning kayakang lunos at lugod. Itingan po aduan miking kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban ulining kay kang kaya panting gamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ng gabun at pipagalaning tao para kay kami, magawang tinapay ng biya. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban ulining kay kang kaya panting gamiting alak kay ang pangmikeka. Alak kay baking ubas at pipagalaning tao para kay kami, magawang inumana ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong tao, matanggapya, arapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tangkapan sa aning kiniting daon karinggamat mo, kay kapuri at kalagayan ng kayang lagyo, kay katayang kasaplala at nang mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ng pakalulu, baligdan mo sa nareting keking ayin at kapamalataning upaya niting sakramento, sa upan mo ring sablang sasalpantaya keka, ban ila ring maging banalabalayan na inaos mong maging sariling keka. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At kaya ka antemura, iyat nayo ring puso, makayat nalo king Ginoo, pasalamatan dayong Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pan karabat dapat at matulid ang pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kinalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginume. Inyang migpakumbabayang may kisawot kay kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biglat na para kay kami dalan tayong turo king kaligtasan. Ngeni, panayan niya itang aldo po tangi Kristong Ginume, magbalik yung pasipayo kambening kayang ligaya, kanita, maging kay kami yasanay itang kaligtasan na pengako na, angeni panenayan miking mitmong kasalpantayanan. Ulinita,
Kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingge kang ligaya, layon makiabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngamingang pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo Diyos sa maypaya, mitmuing banwa ating iyato king kang ligayo, Hosana king kakatas-katasan, mapada Diyo ang daratang king lagyuning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay ka pinbanaloy, pagin panipataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalang mo sa nareting ayon king Espiritu mo. Ban para kami magyari ng katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha ni tinape at pepasalamat yakeka. Pirasone at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni Kapunan, kinuha ni kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyaning kalis karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumkokan iti. Iti ang kalis ng ganakong daya, ing daya ning bayo at alangang kang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa may patawaran na rin kasalanan, baptan niya iti bilang gabi gaganakan kanako. Misteryo ning kasalbandayanan. I Kristo Medeo, I Kristo silbi ang mebye, I Kristo datang yung pasibayo, ang kawakasan ng panahon. Inyangin ni gaganakan mi o ipa ang kamatayan at pamanyopli ng mebye ng anak mo, daraon miya keka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang, talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, ti puna na kaming anting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco, kay kaming Papa, i Florentino, ing kay kaming Obispo, ipasyanan kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kabatat ming pepaynawan at maninayang subling ye, at ding sablang mayango na biye, lalong-lalo na, di Alfredo Sr., Norma at Mark Herald. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, o kay kaming patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya ipang mayupayang tuto, kagong ning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Amen. Ngini po ang timong anak ng inampun ning kay katamong malugod na Ginoo maus tamong inikaya karingamanong tiro na kay katamo. Hipani at chubanwa misambang yaing lagyo mo. Datangin kayarian mo, mi pamintuan ilog mo, ket isu lipantiban, noa mi pamintuan ilog mo, ing kakanan ni
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king kasopahan ing kang pakalulo, parati king may kabos king kasalanan at may ligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo kay kaming talapangapos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ganun Hesu Kristo, sinabi mo, karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan, din kay kaming kasalanan, nanilawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang panbilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At keka ang tinunin. Ipakita po ngayon, may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo. Kapayapan po kaya po. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, ibigyan kaya kami ng kapayapan. Noong ginuda mo Yesu Kristo, ing ginong malugod, noong kordero ng Diyos, sa malalako, king kasalanan ng yato, mapalad na rin mayaws, king apuna ng kordero. Ginoo, kumatampang dangkap kaya ka, dapat ikasmeng amano mo, kumayat na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Antipona para king pamakinabang. Ibili ko ing kakong kautusan karing karerang pilubluban. Isulat ko iti karing pusura at ako ing maging Diyos da at ila ring kakong maging balayan.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, alalayan da kami rin kang sakramento. Mipasig nangan kami sana kapamalatan iting pangako ng lukod king kang altar. Miyake sana, kapamalatan ding pangako ning kang lugod at tatanggapan mi, at maging meto nga lebadura king yato, ban matad kaligtasan king mabilog a ketawan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginumanatili yake kayo, At kaya ka ang at temore. bendisyon na nagungan ng Diyos sa mayupayang tuto, king lagyan ng ipa, amponing anak, amponing banali Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, midaune, umeno ko nga king kapayapa ng Kristo. Salamat kang Diyos.